Longtraini Ekolobbo. Arjun nono wngna rwglak chethuang phang. Nwng nokha tanghor khe Arjun bomna klainai khorok. Kwrwi marini simi, bukchamungni simi, wngsmaini buchuluio diyari kaui sak baithang, jeswk phano wngdi nwng badukhung kwrwng. Arjun song tiyar, rasui nana bagwi nini yasima bura. Bini uklogo tongo kwbangma Dronacharya. Arjun songni nokhlaono tal yapha phuarwi sahoro pohor. Sal yapharo bini bupham. Mailuma bukcha khlaio maikhulni dol. Rwng mwtai sarinda tamung. Ekolobbo, nwng bo Abhimanyu se, nono kitingwi chakjak thwimarini khwi. Nwng bai baksa batai lai thani Durjodhon Yudhishthir song poklaio kena. Nono phaikrupna bagwi chaklaio duk. Ekolobbo, tani muchunglang kasana Longtraini buchugo? O jila khatijak tongo Awan Guriani chuak butuk. Kisaswk phano chwngwio khukchwi thepaui swlagwi naikhe imang kiyoknai nini mokolo. Naina muchungnai salni kasama, o jorani Kanchenjongani naithokma. Naina muchungnai Tiger Hill, o dikholni nokhao chumui bai chumui kap sillaimung. Takna muchungnai Ajanta, Ellora, yak baithang bai, baithangni bumul bwthai bai. Arjun song risi gwnang, sakur kunslaina kwrwng, borokni tongo burung burung richum. Lamani khonma khonmao bebak traffic point-o beser busuro song phango, hamplaio, nok kotor, khita kwchago Arjun, Dronacharya song tongo muruklai. Nwng sogwi phuru Longtraini buchugo rasuwi twlangnai nini yasima bura.